Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi nelihin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Thari Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Upper Tarapung lapen Lower Tarapung arat atum chingrumpet pensi Karliteng Rosmi Terangpi aphan kachikimo ajai mek kedeng pon. Morinto Bajongkri pathu aklam along Karbi Sengkan Kimi ketalon mesen pen pachun pon. Monsing Rongchinghon arong ingdeng phli Karbi Sengkan Kimi ketalon mesen pen pachun pon. Volongkom Aji Rongchinghon havar along ningkan esek pen Rongkerkrak ti mesen pen pachun pon. Rongmirden havar atovar prapjin pen nangselam pivek tha pusi Rongmirden havar arat atum pen kachiningri pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo pon Dolamara Police Station keparlo pon ahavar Borpung Longki Hanse arong amekar Sarsing Terang asopi akibi isi Karliteng Rosmi Terangpi aphan ke rong isivet Dilip Rongphar abang cholangremsi apran armudetlo. Laso aputhak pen kedamtang Thangthang niphai 2 arni, arni kangsam apor Upper Tarapung lapen Lower Tarapung arat atum chingrumsi Karliteng Rosmi Terangpi akarjong Chomreng mi padun longji aphan rat atum pen Karliteng Rosmi Terangpi amohor along milur kai ponsi chikimo ajai mek teng pon. Lapen Karliteng Rosmi Terangpi aphan kanghon kangjinso avepin pen cholangrem pen apran karmudet abangphu Dilip Rongphar aphan abangke sodak pen akangsai pivek nangji pusi rat atum pen kehang pon. We want justice! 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 We want Hoi takari! Hoi takari! Hoi takari! Hoi takari! Hoi takari! Hoi takari! Justice for! Justice for! Justice for! Justice for! Justice for! Justice! Adra kijumek osopi atum aphan kachinik keholo pen apran karmudet alam ke mo non aphi abangke kepavedetji aphan abangke non adai kedovek Dilip Rongphar aphan ke rat athengno amatsi kokthat pivek nangji pusi rong asar atum pen sodak pen kehang pon. To aphrangsi pini neli la Karbi Longri kelang a-channel aphan kedo-an aphan tame neli pini ingve suri suri kardom nanglitum aphan pajirlo. Lasi non apor neli ladak kedo ke Upper Tarapung ladak Upper Lower chingrumpet pen ladak pini ladak kachinghon amuso alangli Rosmi Terangpi alangli Karliteng abang aphan peningve kachikimo. Lasi Tarapung arat atum aphan, lasi Tarapung arat atum peningve apor alangtum kangsam chepaduk system ningve apor alangtum la alangliphan justice kelongji aphan mesen aklardak pen mane alangliphan karjong aphan lasonsi ahir arnam hirjume thangpilo. Lasi peningve apor alangtum a-slogan lapen justice thangdo. Lasi neli anut anut aphan neli karju ponji aphansi non nangtum rat athengno aphan neli kopi ajoine lapen kopi apotsi alangtum la peningve apor atum kachingrum pen medure ke mane neli alangtum aphan klardak pen neli arju ponji aphansi nangtum rat angno aphan paklang. Choklo. To, non abangke neli langsi, ako nanglitum aphan ke neli dak rong Dhirora Tokbi arong gaonbura lapen apar same dak Dili Teron agaonbura lapen penang an gaonbura amdo lasi neli alangtum aphan neli arjuji kopi athe lapen kopi ajoine si alanglitum ladak peningve apor tame Tarapung arat atum kachingrum pen alangtum laso slogan kehang lapen apar tame alangtum kachikimo nangkok athe mane neli klardak alangtum aphan karjuji lapen nangtum aphan kapaklang aphansi non neli ako gaonbura aphan neli arju pon. Aphrangsi nangli men angko chethan. Neli men Roland Tokbi. Accha, peningve apor nanglitum lake klem akam apor nanglitum klardak pen nanglitum kopi ajoiso pen kopi kachepo kopi kacherap pensi nanglitum klem dun nanglitum than tha. Nelitum mane la muso Rosmi Terangpi aphan abangke nelitum purial polang vailo. Orbo mur abangke neli labangso Karbi Anglong adang thepi tame mo kai por kai ta lason chomatha thedetji. Nelitum akesung abangke non Borpung arat pulo sitame nelitum Tarapung arat atum ta nelitum ning oi ning duk dukpik. An bihek muso aphan asonsi ke-oinai pen kepathi pen ajoine mek langno no langno pen ason aghotna ghoti pon nelitum ning oipik, ning dukpik, labangso lasi nelitum ke, halabangso abangphu aphan ke nelitum, Dilip Rongphar abangphu aphan abang nelitum, puthot labangso phasi pilongvek nai nelitum, mek angno theklun rong nang labangso abangphu aphan. Nelitum ansi ning duk dolo. Accha, ante non la kithi dia da, osopi aporial atum aphan ke government atum aphan akerap pinei putong nangli puji ma mante kopisi nangli puji than? Neli ahok pen lake non kecharibom, non council itum Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame neli choningri, lake kedukdet abangpi. abangphu atum lo, alangliphan kerap pivek nangji, lake ansose le an Muso puchot kali bang an keduk pen ajoine si bang Dolamara an school chotoi dun nelitum Tarapung Borpung tovar keheno ajoine pen danglok an kehelo pensi alangli lason non apo le, bene ok apran kemephun pu ason ta kali pen ajoine si lason chotoi dunlo. Sitame alangli masa ot langno keklem abangphu aphan abangke neli ning dukpik, sitame la purial aphan abangke la Doctor Tuliram Ronghang sir aphan tame la ala non kesungdet keboidet atum abang rapvek nangji pusi neli choningri. Penang ni ala situla. Lasi non abang ko neli la Delhi Teron arong, gaonbura aphan neli ako nelitum alangli pen ako klardak alam rat athengno le nelitum aphan pathan thulo nang. Aphrangsi nangli men ko. To, aphrangsi neli men ke Rajen Teron, neli Delhi Teron arong GB lo, lapen dak Tarapung along sa bang peni along sitame neli non mame ko tengbom. Lasi non neli school puthak. Aphrangsi nanglitum news atum aphan, la social media atum aphan apero pilo. Lasi neli ahin pen la ningve kachingrum aputhak kaningje kangtung ke lahenlo. Kedamtang Hukurbar aningve pen chinghon amuso Rusmi Terangpi, Rusmi Terangpi aphan chinghon amuso bihek lang apor sitame alangli lo kacharli kaheloving Borpung pen Dolamara an kedam bom ahut kedam avarsai kave pen ajok Dilip Rongphar along bai ahem apuriar atum ning chethe pen alangli along lodunlo sitame alangli kaprek akamatha pen ajok alangli, alangliphan cholangremdet laso homoisa non apor alangliphan lason homoisa khatidetlo. Lasi laso aputhak, laso homoisa aputhak si pini nelitum dak ta chingrumdunlo. Alangliphan habang mal nelitum ingjinsopik lapen alangliphan kebihek a-oso bate kecharli apor ahut sitame alangliphan lason kecholangrem aputhak nelitum ning dukpiklo. Lasi alangliphan la kecholangremvek aphan abangke non nelitum kachingrum abangke alangliphan justice pivek nangji pusi nelitum hanglo. Tarapung arat kedo-an sitame nelitum sitame ning duk pen alangliphan chepaklangdunlo lapen alangliphan aka-demand abangke lalo, alangliphan abangke sorkar aron pen akangsai lo aron pen, law and order aron pen sitame alangliphan abangke akereng abangke bilonglelo, lasi pethivek nangji pusi kedo-an arat sitame nelitum hanglo. Lasi alangliphan la nelitum akehang ateng pen sorkar atum sitame deng nangji. Jongsi ako laso ateng pen dengdedet pulo pute nelitum ahin bom by chance nelitum theklok sitame nelitum rat aphan adai pilongle, lasi nelitum rat atum adai endet pusitame lake nelitum aphan. Neli men ke Terang, lapen ahin pen labangso aputhak along piningve apor chinghon amuso Rusmi Terangpi aphan nelitum dak Tarapung arat hoi pen sitame ning duk chepaklang anlo. Labangso along neli ahin pen kipudamji lapen keningjedamji aphan ning hang ke lalo. Athema chijinso meme lapen chetherak meme lo. Lapen adunthu abangke alangli lo kacharli angdeng an aphansi alangli kemang dolo. Ko-an ne kethe kedingji abang sitame lapuson inut amonit akeheno pen ajoksi alangli apran dam nanglo. Labangso apotsi nelitum ning duklo. Lapen apotsi alangliphan justice abangke nelitum nangji, apotsi alangliphan kepathi abang aphan ke nelitum dak Tarapung hoi arat pen abangke alangphan phasi pi nangji. Lapen alangliphan ningkan ke aphi le theklok seta, la abangke nelitum chak kethe, lapen alangliphan pathivek nangji, lapen pathivekji pusi nelitum ahin pen kemang. Kedamtang Thangthang niphai isi arni bagi Karbi Anglong angkang Phrekjam ahavar along sitame Karbi Sengkan Kimi alir alon pen katalondun ason thakthaksi Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong MAC constituency keparlo pon Moronto Langtuk apam Bajong Kiripathu aklam along sitame Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee Chinthong Branch lapen ke Moronto Obi Chingri atum pen chepatirpi ponsi ingdeng phli Karbi Sengkan Kimi talondun. Jaimek ateng pen adap porphai nerkep ra minute thomkep apor malom pen Karbi Lo Charli Asong alama sitame ingthur pon. Laso aphi klimsomar atum aphan ason ason kepathu kechepate ajaimek dengponthu. Ari, ari jelo longle dei, ari jelo longle. Oh. Anerlo apor rat ameipi pedoponthu. Labangso rat ameipi along sitame aluhi aman pen Moronto Bey arong asarthe Sarmen Bey lapen Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee bidisar Probin Timung, Karbi Lo Charli Asong along klembangphu bangphi lapen ke kaprek prek man pen kedum ta chetongdunsi labangso Karbi Sengkan Kimi ketalon mesen pen pachunpon. Chinthong pen Sanjeev Ingti, Karbi Longri Abirta. nelitum Karbi Anglong arat atum aphrangsi Karbi ningkan kimi akardom pajir-iklo, kardom. Lalo lasi kopi apotsi ilitum pini ason amei Karbi ningkan kimi kapati nangkok abangke ilitum kachini kenangsot. Ilitum 1992 aningkan pen KSA Inglongpho, nelitum KSA Central Committee along sar akehai Horen Sing Tokbi, lapen General Secretary Central Committee along Bhupen Ronghang, alanglitum Central Committee along alanglitum patirpi pon pen Karbi atum ta isi khei kangthim pu pen chingvai chingsai ponsi alanglitum Diphu town along alanglitum chingvai ponsi first Karbi ningkan kimi alanglitum paman ponlo, 1992 aningkan alanglitum paman ponlo. Halaso ateng pensi nangman bom vangbom, nangman vangbom, pining 2024 aningkan anta alanglitum Karbi ningkan kimi halaso arni kethik pon kali si ilitum pini arni ta patirpi pon longlo. Lapen aphrangsi kero kangtung abangke Chinthong along KSA aropi atum aphan, alanglitum aphan choro vek nangji. Chinthong ahavar along ason non dak Morinto ahavar along ason non alanglitum non ove kimi atum aphan, bong mumar atum aphan, pen chenglok sarpi sarpo atum aphan, alangli lason, alanglitum lason Karbi ningkan kimi katalon the, lapen lason kapachetong the aphan alanglitum aphan kero pi nang. Lasi lalo ne kaningje kangtung abangke lalo, ilitum Karbi akhei atum ta khei kangthim pina, lasi non ove kimi atum aphan, non Karbi Anglong arat atum aphan, non itum Karbi ningkan kimi kopi apotsi bi pon nangkok ma, halabang itum kachini kenangsot. Lasi lalo, la-an sose si ilitum Karbi akhei atum non ephrang kevangji alang ta la-an sose si itum Karbi ningkan kimi abangke katalon arong tin, katalon repji aphansi neli laso media ahin pen choningri ponlo. Karbi Aron Barim Chokli Chophijo Nimrokom Kirim atum ke hako ahut pen sebe rong rup kapamesenji aphan ke Rongker lapen havar Rongker nakli bong vangbom ason thakthaksi lakha kre-isi Langpher MC constituency keparlo pon Rongchingrum ahavar along seme aningkanvang seme havar Rongker nakli bom vangbom ason thakthaksi kedamtang Thangthang niphai hini arni seme havar Rongker akli pon. Lapen labangso havar Rongker karli pon ahut seme alangpong pen chenglok bumut bukan seme vesen pusi pachini pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Ningkan thom lahai penang pen kachokli hedi. Dak nelitum Bokolia mate Volongkom Aji. Dak kaprek kaprek adim along pen vangsi dak Rongchingrum pu nelitum keseng pon. Labangso adim penang an nelitum rong sengdet pen ningkan kethom an Rongker chokli ponlo. Lapen la ningkan kethom kachokli pon sitame la ningkan kethom ta bumut bukan ta mesen, pini thot ta mesen, lapen nelitum dak labangso arong Rongchingrum pu labangso arong abangke don phlikep ra throk an do non bortoman ke. Lapen ke nelitum la ningkan kethom sitame February 1 tarik abangke Karbi ningkan kimi lapen ke Rongker karkli se kesadi mate se ta kesadilo lapen ke ningkan kimi ta ketalon. Lasonsi nelitum rong rat sarlar do-an, rat do-an, sarpimar do-an ta chetong lapiti. Lasi patuve het sitame nelitum pu than thili arnam kachardomji kachardiji aphan Rongker karkliji aphan sitame se sadilo. Lapen ke labangso sitame sob sarpimar atum anta sarmar atum ta chetong-etsi se sadidet pen ningkan kimi ta Karbi ningkan kimi ta nelitum ketalon ponlo. Lapen ke pini tarik 2, February tarik 2 abangke nelitum Rongker ase chokli arnam arni aphan rong rup keklarset domi thakmiji aphan than thili arnam aphan nelitum pini chardom chardi pen bumut bukan ta mesen bang arnam arni kardom kardi nangdeng ta mesen. Kedamtang Thangthang niphai isi arni Karbi Anglong angkang phrekjam ahavar along seme alir alon pen Karbi sengkan kimi ketalon pon ason thakthaksi Monsing Rongchinghon arong havar kehat patirpi pon along Dikoi So Youth Club atum cherap chetodun pensi Karbi sengkan kimi talon pon. Labangso Karbi sengkan kimi ketalon pon along arni kangsam apor seme lun kanamalin pedo pon. Lapen ke labangso lun kanamalin along seme klimsomar lapen riso ejang atum pen kekan chepaklang ponsi ning arong chepi ponsi labangso Karbi sengkan kimi ingsamjin lapen alir alon pen talon pachun pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Nelitum Monsing Rongchehon arong, Dikoiso Youth Club pu do. Laso pen patirpi ponsi la Dikoiso Youth Club chot kalilo, dak rong isi pen patirpi ponsi nelitum aningkanvang ason thakthak pining ta, pining lethop sitame nelitum labangso ningkan kimi katalon abang padoponlo. Si nelitum labangso katalon ke itum non lapuson ajo chot pu kali, itum todap adap pen sitame nelitum ason son kepathu ahormu itum Karbi atum dak rong isi pen chingrumsi osomar aklim abangphar atum pen, sarpi sarpo atum pen lahaihui eson son ahormu chepate pensi nelitum pini labangso pini katalon abangke pangchengponlo. La-anchot ta kali, nelitum labangso arong rup along ko-ansi kachingthur nangji ma pu lahaihui alam tame itum chethan chimungponlo, de toklang ahin tame la-anchot si ephrang kedam nangji tame itum chethan chimungponlo. Lapen itum rong alom non lom pilo arta kave pen lason penan kedo piso ke-en tame dolo, lahaihui aphuthak tame itum awareness tame padoponlo, chethan chimungponlo. Lapen non abangke vangbom vangbomsi labangso pining an abangke ningkan phli an nanglelo, lapen nelitum ningkan phli an nangle pen dak rong asor atum sitame penan pilo labangso kacheto abangke dolo. Lapen dak itum non abangke dak abangke kekan kachepate abangsi doponlo, lapen itum inut banghini kachophapon lunsepo sita do, alanglitum sitame itum aphan vangji alangtum non nanglelelang. Lasonsi itum pilo, itum arong along lapu-an sose itum methang Karbi akhei atum sitame methang akacheraikom thek, methang hedi calendar ateng pen cheraikom thek aphansi nelitum sitame kaike tame lapusonsi talonbom vangbomlo. Si kevangjilang arni sitame nelitum lapu-an sose si talonponthupo, labangso katalon along abangke jasemet pen nelitum riso ejang atum aphansi kangthurponji aphansi nelitum ketalonponlo, de non nangkithurmi ove atum aphan lapu-an sose itum non apor ahut ko-ansi itum kachechar nangji ma, pirthe along adang ko-ansi itum keledun nangji ma, lahaihui alam haihui tame nelitum chethan chepareponlo, ason son amung la-an sose itum angsong kepaphrang thekji aphansi nelitum lahai laso program along sitame nelitum chethan chimungponlo. Karbi Anglong Autonomous Council along non kacharibom atum abangke Karbi Anglong kachingthurdunbomlo pusi mei meeting sitame ningjeponbomlo. Bonsitame pini arni anta mesen atovar kacheladun longle arat atum dobomlang. Lasonsi lakha kre-isi Dhansiri MAC constituency keparlopon Diphu rongsopi pen kahelo kilometer 1 sose chot Rongmirdan arong kachokimpon labangke ningkan 35 an sose tanglo. Bonsitame pini arni anta mesen atovar longlelang. Non kekhibom Dhansiri MAC Tilotoma Hasnu along sitame batai batai choningri damlo. Bonsitame labangso tovar keselamponji aphan thangnat abirta kavdet ajoksi sai jokje pen Rongmirdan ahavar along kedo Rongphli arat atum amethang ajongjong akhei adap pen chirung cherekpisi labangso tovar cheselampon nangkoklo. Rongmirdan ahavar atovar abangke meter 500 bak an baksi dui, lasi prapjin pen black topping kalite interlock atovar abang nangselam pivek tha pusi Rongmirdan ahavar arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke Dhansiri MAC Tilotoma Hasnu atum aphan kachiningri pon. So adim abangke la Rongphli pho osomar atum kecheng biri pen kechenglok kadokave kali kangthai ruta lasi school kedam kevang atovar kacheleng atovar min atovar penaklo. Lasi nelitum pini sitame JCB pen kadokave Rongphli pho arong kipupe area kipupe nelitum keklem kedam non ta nangtum theklong tahai po. Lasi CEM sir nangpipe pupe alangli ta nangpilo, sita nelitum rat pen kachiningri kado krim abang lapu iklo, non Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang sitame laso 400 meter mate meter 400 vet adim nanglangpon ra nangli asap un nelitum kebi kethi kechara kesung ajoine mathapon nangli ning aklong mathapon ra nelitum akanghon pen pu isi ba council pine tovar nangpi asonte mi ning arongpiklo. Lasi ning arongpikji, lasi kadokave nelitum non kebi kethi non aklim angphar sita kachala tovar pi binonglo. Lasi pini ke nelitum la Rongphli pho kachetong nangkok ke lahelo, lasi non kevangjilang aphan sitame akehai non la CEM Dr. Tuliram Ronghang alangli tame la before nelitum MP election laso aphrangsi ison aphan nangrap thek pute nelitum kadokave ning arongpiklo, ning arongpikji pen ako neli tame non party alongsi klembomlo, neli ta dak nelitum Rongmudan Booth Committee along neli president pusi do. Lapen lason thaksi kadokave itum Rongmudan anke arong ipu pin pen nelitum party ladak nang support lo kadokave ta. Hala Congress din chokche, ahut nelitum chini pakalo. Lasi non la BJP asorkar nangkevang pen kenang nangraplo sitame la non kenangsot ke la meter 400 vet adim abangke ekdom min atovar penang apot. Nanglitum kadokave tame la CEM an chenglok pen akehai MLA pen MP atum ta chungrilo. Laso adim ajat pen avarsai nanglitum la tovar neli pi aphansi neli rat pen kardapsi neli ningje nangkoklo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi kardom.